Hallelujah, praise the Lord. Aji kiman jon etu video te join kuri kena sai ase, apni khan sob welcome kuri kena loi ase. Poila pra etu aji tak kiman jon pra ami laga video te aro Isor laga kotha te mon di kena sai kena ahi ase, apni khan sob Isor pra ashirbad dibi, hodai apni khan life bhal pra rakhi dibi koi kena ami apni khan nimite pray kuri ase. Etu nishina aji bi etu pray TV te thaka manu khan sob enika group group enika society alag alag enika banai kena ase. Etu majo te aji ami kobole mon hua toh ki society hoile bi ekjon ekjon ke morom kuri kena thakibole laga message ekta ani ase. Etu loving to one another, etu message ani ase. Ekjon ekjon ke ami khan morom bachi kuribole etu tu kon pra hikaise koile tu ami khan laga Jesus Christ etu pra ami khan ke hikai kena rakhi dia laga ekta ase. Etu karne etu tai laga ministry first shuru hua time te tai ki koise koile toh, ami pra apni khan ke morom kura nishina apni khan bi ekjon ekjon morom kuri kena thakibi de koi kena etu prithibi te Isor tai aha toh etu main topic etu nimite ahise. Aro ekjon ekjon patient kuribi, aro ekjon ekjon ke maaf dibi, etu laga important di tai etu drama ja nishina ase. Etu Bible te bishi likhi kena ase, hoile bi moi aji John chapter 13 aro 34 te ami enika puri kena dikhai ase. Apni khan logote notun kanon ekta di ase. Apni khan ekjon ekjon ke morom kuribi, aro apni khan ekjon ekjon ke morom kurise koile toh etu pra apni khan toh moi laga manu khan ase koi kena sob pra janibo koi kena etu John chapter 13 aro 34 te sa time te enika likhi kena 34, 35 te etu thiki ase. Etu nishina ami khan etu dunia te thaka toh ekjon ekjon ke morom kuribo, enika sob laga mon te enika bhabna kuri thake. Hoile bi ketia ami khan laga practical te jabo etu time te napara jaga bishi pai. Hoile bi etu sob te ami khan etu patient kuri kena ekjon ekjon ke morom bachi kuri kena thakise koile toh sa manu khan sob pra ami khan ke etu toh Isor logote biswasi manu khan ase koi kena sob pra janibo koi kena etu John chapter etu te likhi kena dikhi ase. Etu pra ami khan ekjon ekjon ke morom kuribole etu toh Jesus pra ami khan ke hikai dia kanon notun ekta ase. Poila forefathers khan laga time te toh enika morom bachi kuribole etu nohoi kena ekjon pra ekjon manu kati dise koile toh etu manu pra toh duijon katibole try kura, aro suku ulai dile etu laga suku ulai dibo, daat bhangai dile etu laga daat bhangai dibo, aro etu theng bhangai dile etu theng bhangai dibo, enika laga. Aro kiba ekta loise koile, kiba ekta galti hoise koile toh etu fine kuri kena he rakhibo, enika laga system te ami khan laga forefathers khan enika thaki kena ahise. Hoile bi ketia Jesus ahise etu time te etu apni khan sob ekjon ekjon ke morom bachi kuri kena thakibi. Reference lobole etu toh moi ke chari dibi, enika tai pra etu koi kena rakhi dise. Aro apni khan ekjon ekjon ke mota bachi kuribi, aro ekjon ekjon ke respect kuribi, aro ekjon ekjon ke maaf kuribi. Etu koa laga kotha toh bishi dangor message ekta. Isor toh etu message dangor ekta te tai etu prithibi te pathai dia ase. Kile mane etia koa nishina ekta ekta revenge loi kena enika hoi kena etu dunia te ketia bi kote bi enika peace shanti nathaka karne Isor pra etu tai laga peace etu ekjon ekjon ke maaf kura upor te eko nai, ekjon ekjon ke morom kura upor te eko nai. Etu karne etu message dangor ekta loi kena etu prithibi te ahise. Hoile bi etu suku chula toh manu khan upor te thaki ja karne tai etu prithibi te tai hi raja hobo koi kena tai ke suku chuli kena Isor laga plan ki thakise, Prabhu Jisu laga plan te etu dunia te Jesus Christ toh pathaise, etu laga fulfill hobole tai cross te murai dia laga ami khan etu dikhi ase. Etu pra ami khan etu dunia te tai pra koa kotha khan toh mani kena thakibole ami khan sob bhabna kore, hoile bi ketia nijor ke log kuri jai, etu time te maaf kuribo napare, morom kuribo napare, patient kuribo napare, Saitan khushi hobole di. Etu karne etu Bible khan toh ami khan ke tai laga kanun notun ekta nishina ami khan ke chari dia laga ase. Ephesians chapter 4:1 pra 2 tak ketia sabo. Enika hoa karne apni khan namrota kura aro patient kura etu khan sob toh lamba pra na, lamba pra apni khan etu patient kuri kena apni khan ekjon ekjon ke morom baji kuri kena thakibi. Aro etu pra bandi kena thaka etu sob toh atma etu mon milai kena rakhi di koi kena sikhai ase. Aro etu karne hi apni khan matise enika koi kena ase. Etu ami khan ke ki pra bandi kena ase, maaf nokura laga, morom nokura laga, etu ki atma di mongso di bandi kena ase, etu sob toh bhangabo karne ami khan ke matise enika koi ase. Etu toh ki pra bhangibo koile toh etu ekjon ekjon ke morom baji kuri kena, ekjon ekjon ke maaf kuri kena, ami khan patient kura, etu pra hi ami khan ke bandi kena thaka rusi etu toh bhangibo, etu koi kena ase. Aro First Peter 4:8 te ketia sabo, enika hoa karne apni khan ekjon ekjon ke morom kuribi, aro napara etu toh hobole nadibi. Aro etu toh eni thuri kena narakhibi, kile mane etu morom pra hi ami khan bia toh, pap toh ki ase, etu sob toh pun kuribole pari, enika koi ase. Etu napara, morom nokuria, nohoile etu napara pra etu sob toh bhangibole, etu sob toh pun kuribole ki ase koile toh etu morom kura, etu pra patient kura, etu pra hi ami khan pra bhangibo, etu pun kuribo, etu koi kena ase First Peter 4:8 te bi. Etu karne ami khan laga life te hodai ami khan thaki kena ja time te nijor laga family te pra loi kena group, society, sob jaga te ami khan ekjon ekjon ke kotha pra laga baji kuribole, nohoile hat pra laga baji kuribole, kam pra enika hoi kena hodai ami khan ke log kuri ase. Hoile bi etu sob toh paribole ki ase koile ami khan toh patient kura aro etu tai laga kotha ami khan laga mon te thaka karne ami khan etu thuri kena rakhia na, ami khan pra mari dibole thaka etu stick thuri kena thaka etu namari kena thuri kena rakhia nishina ami khan pra rakhibole para etu toh Isor laga power, etu pra hi ami khan paribole ase. Etu pra ami khan sob pra etu ekjon ekjon ke morom baji kuri kena thakibole etu koi kena ase. Aro First Thessalonians 5 aro 13 te, First Thessalonica 5:13 te, aro apni khan majo te apni khan laga kam pra morom pra apni khan sob ke respect kuri kena enika thakibi koi ase. Ekjon ekjon ke respect kuri kena thakibi. Enika apni khan pra apni khan ke enika thakibi koi kena moi khan pra apni khan ke enika request kuri ase. Etu pra hi apni khan etu ekjon ekjon majo te milap kuri kena thakibo, enika koi kena ase. Etu kotha kiman bi Isor laga kotha toh etu phal nishina, etu phal nishina enika ase. Etu karne ami khan etu ketia ami khan laga mon bhitor te, atma te etu kotha pra phota hoi kena thakibo, etu time te ami khan toh etu dunia te, etu prithibi laga society khan ke thaki kena ja time te ami khan ke Isor pra ami khan blessing kuribo aro tai pra ami khan ke rasta khulibo. Etu karne ami kobole mon hua toh aji taxi union khan laga etu takhan laga din ekta ase, ekjon ekjon etu jana baji kuribole aro mon milap thakibole, role ekta thakibole, unity ekta thakibole aji laga din etu ase. Etu karne taxi khan sob etu Mary Mati etu party jai kena ase, takhan laga picnic etu bi eko tok sok nathaki na bhal para etu program toh khotom hobole ami khan prarthana kuri di ase. Etu para ami khan, ami laga motha bi etu taxi chula ase etia toh. Etu para tai logote moi sob etu koi kena ahi ase. Etu message toh moi poila para banabole ready kurise. Hoile bi moi tai khan laga time ketia punchibo etu time te ami kobo koi kena thaki ase. Ketia alag jaga te toh thaki sa nai. Taxi rakhia jaga sob jaga te ase. Etia toh Kohima, Dimapur, aro Wokha, enika sob jaga te etu taxi khan toh thaki ase. Alag jaga te bi sob jaga te enika hobo. Etu para all Nagaland te etu taxi union khan ekta role banai kena tuk diktar paise koile, gari accident kurise koile, bimar hoi kena thakise koile, eni point point te takhan etu zone wise te takhan etu taxi khan enika thaki ase. Etu khan para enika mota baji kura dikhia time te bishi khushi pai ase. Apni khan dunia khan laga kam kurile bi enika gari engine dhuri kena beraile bi ekta ekta logote mota baji kura aro ekta ekta milap thaka etu murum toh ketia bi naharabi. Etu bishi khushi pai ase. Aro etu city bus khan ketia sabo etu takhan aha jawa kura time te hat toh enika uthai kena na enika safe journey enika koa baji kuri kena takhan salam kuri kena bera dikhi kena bishi khushi pai ase. Aro journey te etu sumo khan ekta ekta rukha baji kuri kena ekta ekta laga gari bia hoile etu mota baji kuri kena thaka etu bi ami bishi murum kuri kena sai ase. Etu hoi enika eki logote Longleng ja khan nohoile Tuensang ja khan, Mon te ja khan nohoile Phek te ja khan, Peren te ja khan, etu sob toh bus hoile bi, sumo hoile bi, ki taxi hoile bi, etu enika apni khan ekta ekta murum baji kuri kena thakibi. Aro moi sa time te taxi khan toh etu Kohima te nijor laga parking te thaka manu he nohoile toh eni ekta ekta pass kura na enika cross kura etu time te apni khan hat utha toh moi eman nadikhi. Etu city bus khan toh takhan kon log kurile bi enika hat uthai kena enika kure. Aro etu NST khan bi ki jaga para NST hoile bi takhan hat uthai kena takhan enika salam kura etu dikhi kena bishi khushi pai. Etu para apni khan taxi khan bi hat uthai kena ekjon ekjon ke enika murum dikhai bi aro ena hoile apni khan opor te manu khan para bishi enika hat utha etu para he bishi lesson dangor pai. Etu karne apni khan etu hat uthabole toh eku khorocha nohobo. Etu para gari chulai kena nijor laga taxi color etu log kurise koile toh apni khan bi hat uthai kena enika wish kuri lobi de koi kena etu janai di ase. Aro kunuba taxi khan logote toh eni nijor laga taxi chula ase, kunuba toh manu laga taxi chula ase. Manu laga taxi chula khan bi nijor laga nishina murum kuri kena enika chulabi. Aro etu bia hoi jaile toh malik aro moi aro passenger etu sob toh loss hobole ase koi kena ekdam murum kuri kena sida sidi hosa kotha koi kena malik khan logote enika chulaise koile apni duijon toh alag jati khan hoile bi bishi murum baji bacha ama, bacha baba nishina enika eki family nishina enika hoi thakibo. Hoile bi kunuba taxi khan toh thik kotha nakoi, thik kam nakori, malik khushi pabole nidi, aro gari toh khushi khushi dhuri kena enika bia kuri di kena eko nadirai kena eko nabanai kena enika rakhi dia para etu malik toh bishi bia pai jai. Aro enika malik khan mon bia pai kena rakhile toh apni kun laga gari alag jaga te jai kena chulaile bi apni ke etu blessing toh nathakibo. Sob te rasta sob te diktar aro bon hua etu hi hoi thakibo. Etu karne apni khan etu taxi malik khan khushi napai kena narakhibi. Aro malik khan para bi nijor laga gari chula ase, nijor laga bacha nishina, nijor laga bhai nishina, kokai nishina enika morom kuri kena rakhibi. Kunuba toh eni nijor laga taxi chula ase koi kena malik khan para misa misi kotha koi kena etu khan bia pai jai kena driver khan toh bia pai di kena enika rakhi di. Aro sap khan toh eni jai kena cha khai thakibo, aro driver khan toh bahar te eman thanda jaga te rakhi dibo, enika morom nathaka etu driver khan, malik khan laga driver enika thake. Etu khan bi nijor kinika bhuk lagi ase, nijor kinika dukh pai ase, etu nishina driver bi manu hi ase, dukh pai thakibo aro mon dukh kuri thakibo, dukh hua karne. Etu karne apni laga driver khan thik thak rakhise koile, etu driver para bi malik logote bishi morom kuri kena ena thakibo. Etu karne ami khan sob etu dunia te thaki kena ja time te taxi khan bi etia toh department ekta nishina hoise. Etu para ami khan sob para taxi chula manu khan logote respect kuribole toh bishi hok ase. Etu number 3 te ami koi di ase. Etu number 3 te moi ki koi ase koile toh, ami khan ketia berai kena jabo, etu ja time te bishi bhag ama khan log kura toh bishi bia ase enika koi. Main ami bi ama ase, etu karne mon bikhai etu para. Yate para yate point tak toh eman lobo koi kena tai khan fix ase. Etu para bishi tapai kena 100 lobole jaga te 50 lobi aro 80 lobi koi kena enika tapai dia. Etu khan name bia ase. Ki ase etu rule toh thik chulabo lage. Ama khan hi bia ase enika koa time te ami bi mon bia pai jai. Etu karne ami khan sob para etu toh jani kena thakibo. Aro taxi aro etu private gari enika cross kura time te jaga nathakile bi taxi side kuribo lage. Enika private gari khan toh enika force te aha etu khan dikhi kena bi name bishi bia ase. By chance te laga lagi kurise koile toh apni ke bi loksan ahibo, taxi khan ke bi loksan ahibo. Aro taxi khan kiba nishina hoise koile bi police khan para apni khan ke bi hudibo. Etu karne nijor laga life aro nijor laga gari, manu laga life, manu laga gari, etu hisab kuri kena ekjon ekjon ke respect kuri kena thakibi. Etu taxi thaka karne hi ami khan emergency gari nathaka khan toh etu mati kena malik laga dukh sukh sob toh etu pohonchai di. Etu nijor laga gari nathaka khan taxi te hi mon toh taxi thaki ase koi kena mon shanti hoi kena thake. Etu para taxi khan logote respect kuribole toh bishi ase, hoile bi moi jania khan eni ekta ekta enika koi di ase. Aro taxi chula manu khan bi notun passenger dikhise koile toh 100 mangibole jaga te 150 mangibo, aro 150 lobole jaga te 200 lobo. Enika laga taxi driver khan bi enika hosa laga rule thik thak nachola. Etu khan hoi kunba norom log kura khan toh etu time te apni khan ke thik thak dibo pare, apni manga nishina. Hoile bi etu rule toh thik jani kena thaka khan toh apni ke tapar mari kena nohoile apni thana pohonchai di kena enika kam kurile toh malik bi apni bi loss hobo. Etu karne nijor laga gari chulaile bi malik laga manu alag khan laga chulaile bi etu name same toh thik thak chulai kena enika jabi koi kena moi etu taxi driver khan logote etu hoi apni khan laga under union khan para rule toh thik thak banai kena thakibo. Hoile bi kotha namana bishi ase, passenger khan hoile bi, driver khan hoile bi, aro malik khan hoile bi enika ase. Etu karne etu sob toh ami khan para jani kena thakibo lage. Aro etu malik khan para kuribole kam ekta toh ki ase koile toh, kagos toh apni taxi chulabo koile toh kagos toh thik thak rakhi di kena chulabole dibi, nohoile toh expire hoi ja laga ena chulai kena etu driver khan bi bishi mon dukh kuria ami dikhi ase. Kagos nathaka karne etu point te bi dhuri kena fine loi, etu point te bi dhuri kena fine loi, aro mon toh free nokuri kena enika bera time te accident bi hobo. Etu karne taxi laga gari malik etu thaki ase koile toh ki dangor chutu ki hoile bi etu kagos toh thik thak enika rakhi kena eko bhoi nokuri kena enika berabole dibi. Aro etu kagos thik thak thakile bi etu driver toh nisa pani khai kena, misa kotha koi kena, jor kuri kena beraise koile toh, passenger khan logote morom nokurise koile toh, etu bi phasabo. Etu karne nijor laga driver logote mon ekdam milai kena tai ke ki samjhabole ase etu sob samjhai kena jaise koile toh manu nimite loss toh nohobo, labh bi hobo, passenger khan hoile bi, malik hoile bi, aro etu driver hoile bi. Etu karne ami khan ekjon ekjon logote morom bachi kuri kena thakibole toh bishi bhal ase. Aro last te ami kobole mon thaka toh etu ase, ami laga bacha khan bi likha pura toh MA BA khotam hoi kena eko service napai. Etu karne takhan laga education qualification toh thik thak ase, hoile bi kam nathaka karne takhan taxi dhuri kena berai ase. Etu time te passenger khan hoile bi aro eni kun khan hoile bi eko hisab nokuri kena takhan ke hansai di kena nohoile takhan ke insult kuri kena enika nathakibi. Ek din apni logote bi etu pungjibo. Etu karne ami khan ekjon ekjon logote respect kuri kena thakibole toh bishi bhal ase koi kena etu moi taxi union khan aji takhan laga din hua karne etu message khata para pungjai di ase. Aro time bhal paise koile toh etu baki kotha toh next time te ani dibo. Narukhi kena apni khan para moi laga video te aro bi sai dibi de koi kena moi etu janai di ase. Ami khan kiman jon para hunise, Isor para blessing kuribi. Aro last te ami kobole toh etu apni khan nimite ami pray kurise. Aji 2 baji enika bi uthi kena bi moi pray kurise. Etu time te Isor para apni khan ke bishi morom ase. Taxi chula manu khan etu sal khotam nohobole takhan charjun ase. Kohima te thaka. Etu apni khan charjun ase, etu long life mangibi, etu toh ki para jabo najane, bimar para jabo pare, accident para jabo pare. Apni prarthana nokurise koile toh etu apni ke happen kuribo. Etu karne etu long nokuribole Isor logote bishi prarthana kuribi, long life mangibi. Aro bimar manu kunba jani ase koile toh apni khan sob para etu manu laga naam dhuri kena prarthana kuribi. Manu charjun toh etu Christmas napungji kena jabole ase koi kena moi etu message apni khan ke cover kuri kena koi di ase. Taxi union khan kiman jon ase, apni khan sob Isor para blessing kuribi de. Next year bi enika jabole Isor ke prarthana para modot kuri dibo koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you.